Viral di media sosial. Warga di Jawa Timur terekam merobohkan gapura dengan martil besar, diduga demi memberi jalan bagi truk bermuatan sound system Horeg yang terhalang tinggi gapura. Video yang diunggah akun Instagram Mood Jakarta pada Jumat, 27 Juni 2025, menunjukkan truk hiburan menunggu tepat di depan gapura yang dibongkar. Aksi ini menuai pro dan kontra. Belum ada pernyataan resmi dari pihak berwenang. Sound Horeg makin marak, tapi pantaskah merusak demi hiburan?